Kwa nthawi yayitali chiwerengero cha amayi komanso atsikana amene amayika chidwi pa nkhani za sayansi, maphunziro a sayansi komanso ntchito za sayansi chakhala ndithu chili chochepa kulekera ndithu ndi abambo kapena anyamata makamaka kuno ku Malawi. Nde izizi zili chonchi chifukwa chani? Komanso ngati dziko mwina tingasinthe ziti kuti mwina zinthuzi zisinthe, komanso mwina panopa kuchokera kalelo kufikira pano mwina tikuchita bwanji. Ndezo sezi ndithu tikhaiti kupeza mayankho ake mkatikati mwa program imeneyi ya Step Up, chifukwa lero tadala kuti program imenemu tikhaiti kucheza ndithu amenewa ndi Alinafe Kalombo Mitiani amene atiuze zambiri zokhudzana ndithu makamaka nkhani za sayansi kuno ku Malawi pakati ma atsikana komanso amayi. Iyi ndi Step Up ndipo dzina langa ndi Desire Mtawali. Musatalikire tidziwe kuti kodi iwowa udindo wawo makamaka iwowa ndi mkulu wa office imeneyi ya IT ku World Food Program komanso ndi membala wa ICT Association. Zosangalatsa kwambiri munthu wamayi amene tidziwe kuti kodi office yawo imagwira ntchito ziti komanso ngati dziko pa nkhani zimenezi tikutipo bwanji. Inuyo musatalikire, dzina langa ndi Desire Mtawali. Takulandira ni program ya Step Up. Muli bwanji? Tili bwino tokaini. Moyo ga kuyenda bwanji mchaka chimene cha 2026. Moyo ukuoneka kuti ukuyenda. Chabwino ife tifikire penipeni pofunika apa kuyambira program yathu ya Step Up. Alinafe ndi ndani? Alinafe tundi muli zambiri. Timve basi. Alinafe muli zambiri koma ndimaona kuti Alinafe ndi munthu amene wadutsamo zinthu zosiyanasiyana koma sanafowoke, amapitirirabe kuti akwaniritsebe china chake chimene iye amafuna moyo mwake. Komanso ndi munthu wokuti anazindikirabe chimene iye amafuna kukwaniritsa ku dziko lapansi kuno. Panopa mukutchedwa mkulu ndithu wa office ya IT, ku office imene mukugwira kumene ku World Food Program. Kuti mufike pamene pamwina ulendo wake unali wotani? Ndikudziwa kuti sunalopheka. Well, okay. I think ndinayamba ngati imene amayambira mtsikana aliyense ku Malawi. And I think mu ma 1990s tinali ndi ma primary school amene ambiri timapita. So mwina mwachangu ndinaphunzira pa CI timati Catholic Institute Primary Blantyre, kena kukapita kuna Miwawa Primary School, then kukamalizira ku Mphungu Primary School. Ndiye mukhozoona kuti panalibepo so private uliwonse. Nali ndithu boma. So kuchoka pamenepo ndi pamene ndimapita ku St Michael's Girls Secondary School ku Malindi ku Mangochi, kumene ndinakapanga form 1 mpaka na form 4. Komano pa nthawi imeneyi sindimaganizira kuti ndizapanga za ICT. Ineyo ndinkafuna lawyer. Kwambiri. Ndipo nthawi imeneyo kunali timata justice and stanzi and sosa. Ndiye ndimaona kuti mtima mawawa kwambiri. Ndipo ndimati ndikakhala ku nyumba ndimauza anthu kuti ndifuna ndizakhale ngati justice and stanzi and sosa. Koma mmene timamaliza form 4, I think ndinayamba nokumatseguka kumaona kuti kuliso makariya ina ndi ena. Then ndinakayamba ku data. That time timati ku data koma ndi National College of IT. Imene ili so partly I think it's still, I don't know, still controlled ndi boma, managed by government koma still private. Kumene ndinakapanga degree. Nditamaliza degree sindinachedwa after mwezi ndinaona ndithu chisomo chachikulu kuti ndinakayamba kutoto Malawi. Kumene ndinakagwira 1 year. Kena uko ndikupita ukapanga master's degree ku Egypt. Kumene ndinakakhala ku 2 years. Kungobwereraso chisomo chinathamanga. Pompo. Ndinu munthu wachisomo kwambiri. Nde after so mwezi umodzi ndi pamene ndimakamba Standard Bank. Wow. So ndakhala Standard Bank for 12 years. And rising makwera ku IT komweko. Ndinayamba ndithu ngati nthawi ngati mati ngati basi ndithu upomwe goyambira. Komano kumakula amene ndimasiya ndali ndithu kuti one of ma managers ndithu within mu IT mu.
then 2020 ndipo pamene ndimapita ku World Food Program. Ndiye iyayi zina zoti zikhala tikukambirana mkati mwa ndime koma life yake yakhala imeneyoyo kuzafika nopano pamene titi. Iyayi inspiring. Mwina mjani yonseyi kuchokera ku skulu mwayendako mpaka kapanga masters mwasinthako maofisi angapo makampani angapo mwaphunzira chani chachikulu mwe mwana? Choyamba pamafunika kukhala ndi anthu okuti akupange support. Munthu sumakwera pawekha. Umafunika ndithu anthu ena akoti akukankhe. Yes. So because ndikukumbukira kuti makamaka ku Standard Bank kuti ineyo ndifike bepoti kumakwera ndinali ndithu even abwana anga anali very supportive ngakhale anali amuna koma amafunitsitsa kuti apange promote representation ya anthu aiti azimayi. Osalizokhomerera. Ayi and ine imene ndimayamba tinali kwa remember I think tinali kwa azimayi atatu koma azibambo I think they were over close to 20. So you can imagine ratio yakeyo koma by the time ndimachoka hayi ndithu hayi azimayi ndithu aliko okwanira bwino. So ineyo personally amandipanga support and ndinayenda mayi kwambiri because kukabwera opportunity amandipanga propose pitani. So choyamba ndi support system imene imafunika. Anthu ena muchizungu amati so sponsor kuti pazikhala wina wake kuti pakabwera mwayi azinena kuti koma atakhala alinafe bwanji. Komano chinthucho chimafunika kuti upangeweyo show up kuti uonetsere kuti ukhoza kukwanitsa. So choyamba ndi support system komanso kusafowoka. Yes. Chifukwa during ineyo moyo wanga wakariya pali ma mistakes ena ambiri oti ndinapanga kuti they've costed me a lot. Komano sindinafuna kupanga give up. Komanso mwina china ndichonena kuti I think ngati fail the ladies timakhala kaleso ndi ma responsibility ambirimbiri aside kuntchito. Yes. Nde pamafunika bedi even support system yo outside kuntchito kuja chifukwa zimatha kukhala zochuluka kwambiri zimaambiri amagive amene ndakuzisiya kuti mina ndingobanga focus on family. Family so also nthawi zinaso kukhoza upeza ndi ma environment oti azibambo amathaso pakhala maboli nde umafunika kuti iweyo mwana wachita resign kuti andazisiya kaye udziwewe kuti iweyo chimene uli and kumakhala competent kuti izi zineyonso ndikuzidziwa andiso mwina china chimenenso chinandithandiza ndimakonda kuwerenga kwambiri komanso ndimakonda kufufuza. So ngati mwaiti mukhoza kuzindikira kuti mmene tinayamba ndimene ndi chikompyuta chachikulu pano tili ndi ma laptop pano ito tam'manja kuonesa kuti moyo kusintha mu field ya IT. Nde azimayi ambiri or ladies amatsalira be mwina inde kukalemo. So umafunika be mwapanga upgrade kuti mukakhala pa table paja iwo akanena fact iwenso mfundo koma zimatengera kudziwa. So mwina those are some of the things when ndikhozoziona kuti zakhabe zondithandiza kwambiri and towards iso ngati ku WFP obviously kupemphera. I'm a very very strong Christian. Wow. So zimenezo zimandithandiza so kuti pena pake sometimes munthu amatha kukanika kuti sungamuze chilichonse koma ukapita kwa Mulungu kupemphera umaona be kuti mtendere umabwera. Chabwino tipite no ku WFP mu office yanu imene ngati mkulu head of IT department imene ntchito ya ndizotani ntchito zake? Okay, so tiyambire monena kuti mwina alesa akhoza mwina kumvetsetsa kuti aliyense akabwera kuntchito mmene mwabwerera mafuna imayenera kuti chimene mwanyamula m'manjacho chizigwira. Chikanakhala chathima ndiye kuti simukanabweretsa. Ndiyeno ife timaonetsetsa kunena kuti wina aliyense akabwera kuntchito chilichonse chimene akugwiritsa ntchito chokhuzana ndi IT kaya ndi laptop kaya ndi foni kaya ndikufuna kuti mwina apange print zinthu zonse zikhala kuti zilipo ndizotheka. Komanso kukakhala ma project oti mwina tikugwira ntchito ndi aboma pali ma project angapo amene WFP ngati bungwe limagwira bendi boma ife tizikhala ndithu mbali ya ICT ife tizitha kuthandizira nawo kuthandizira ndithu mbali ya boma. Komanso even ifeyo internal kuti pakakhala ma project ena kuti atufuna tisinthe mwina amene chinthu ichi chimagwirira system ina ibwere timakhala tikupanga drive zinthu ngati zimenezozo. So china chilichonse chimene chili chokhuzana ndi
IT kaya ndi munthu afuna intaneti tikuyenera kuti apezeke nayo intaneti yasowa pauje tabwera muzakonze timayenera mumalowa kusingi kuja kulowa kukonsopa ndipo kuti ndimaseka ndithu unena kuti kalemu timati kulowa kusikwa tebulo ndepano kuona kuti shatso komano andiso kwambiri china ikakhala nthawi ya ngati disaster ku Malawi timakhalanso kuthandizana ndi boma kupanga support boma kuti malo aja amene akhuzika tipite anthu tikapangeka ndi madrone kuti tikapeze information yokwanira kuwathandiza nawo aboma komanso kupereka kwa anthu oti mwina akhoza kupanga support outside Malawi. So IT ngati ya World Food Program imakhala yayikulu ifa choti simangona zamkati komanso even ntchito zimene boma likupanga mbali ya ICT timakhala ndithu tikugwirira limodzi kuthandizira. Chabwino tinazakamba modutsa nkhani ya internet kumalawi kuno tikuvutika ndi nkhani ya internet yapamwamba yothamanga mwina vuto ndi chani kufikira lero koma mavuto ndipo alipo okwanira ambiri komano kungonenabe kuti infrastructure yathu ikuonekabe kuti pena ndi pena imakhalabe yoperewera pang'ono komanso mwina kudalira kwa anthu maprovider ochepa kuti bepena mwina pamakhalabe kuti mwina pali provider mmodzi amene akupanga mwina provide internet yapansi ndiye kuti iye uja zikamvuta imakhala kuti wapanga affect anthu ambiri koma infrastructure yathunso ntchitoyo ndithu idakalipo tikupanga improve koma sitinafikitsitse ponena kuti and mwina pamabweranso discussion kuti mwina makampani apange invest mu infrastructure yamphamvu kwambiri ndiye kuti mwinaso cost kwa anthu ogwiritsa ntchito itha kutani kukwera timabando ndiye muonabe kuti pamakhala ma-complex pali zambiri zimene zikupanga contribute komanobe chimene chikundisangalatsa nchonena kuti sitinangokhazikika komabe tikuyeserabe kuti tizipanga improve. Chabwino kupitirira ndi macheza athu anthu ambiri amaona kuti nkhani za science maphunziro a science tikamakamba nkhanizo za ICTs zimakhala zolemetsa makamaka kwa amayi amaona kuti inowe umbali yanu umaona kuti ndi chifukwa chani mwina amayi amaopera patali ine za science masamu chani zoterozo ine ndipo ine ndimaonera zimayambira tikukula ndima chitsanzo nchoti tikamakula ana atsikana timakhala tikupanga zawana zophika anyamata amakhala akumangirira magalimoto imene ndi magalimoto amawaya ndi science imene amakhala kuyamba engineering ndi pokula especially kale pano pamwina bezi kusintha pang'ono komano ngatibe kumakwa mwana wakumodzi kuti yeyo chimene akhoza kuganizira mukhozaona kuti ambiri ukafunsa mfana zakhale dokotala nthu anzakhale nesi chifukwa ndi anthu amene amaona pafupi akapita kuchipatala olo nthu anzakhale aphunzitsi so choyambirira nchoti pamene tikukula malo modelo ngati amenewo amene ali IT amakhala kuti sakuonedwa kwenikweni ndiye zimakhala zovuta kuti mwina especially mwana amene ali woti ochokerabe kumudzi aziona kuti kuli ICT iye amapanga aspire chimene amaona ndiye chimenecho that's one of the things zimene so zatibwezeretsa mbuyo you can already tell kuti ine ndimati amene ndimaona nthawi imene anali anastanzi yansosa komano pano pamene azimayibe amu ICT akukhalirabe kuti kuchuluka komanso maprogramu ena amene akupangidwa within Malawi ku mentorship zikuthandizabe kuti aziona ana achali ang'ono kuti ICT ndiyotheka ndiye komanso mwinano culturally tinangoyika kuti zinthu zandizazibambo ndi just mwina chinangokhalira kuchikhazikitsa komano transformation ndithu ndikuiona kuti zikutheka zikumachitikabe kuti chifukwa kwambiri chifukwa cha mafoni ndi anthu akumatha kuona kuti mafoni akukhala ngatito zikhoza kuthandizabenso ku ICT ndiye zikusintha koma kwambiri ndimaona kuti ndi mmene anthu timakulira ma generation ndithu ambuyo wakuti azimayi kwambiri makhala unesi uphunzitsi
umene ulofunikiranso komano ndi zimene zife timaziona koma panopa at least tikumatha kuona ndithu kuti a desire Jona zimene zikutheka so panopa dziko likutseguka kusiyana ndi mbuyo and ndikukhulupirira kuti zinthu zikhala zikutheka although ndimakhudzikabe kuti mtawuni muno pakuchitika zambiri komabe the girl child amene ali kumudzi sitikumukoka mokwanira kuti be azindikire zinthuzi chabwino anzathu amene mwatipeza kumene ife tikufuna tipumire kayi koma tili mkatikati mwa program ya step up pano pa Zodiac. Lero tili ali nafe Kalombo Mitiyani ameneyo ndithu ndi mkulu wa office imene ya IT ku WFP kapena kuti World Food Program komanso iwowa ndi membala wa ICT Association. Tikudziwa nawo ajani awo kuti yakhala ili yotani nkhani za sayansi ziso komanso tufalizo kuti kodi amayi chidwi chathu pa nkhani za maphunziro a sayansi komanso ntchito zimenezi chili motani komanso ngati dziko tili pati titani takhani pomwepo. Kupitirira ndi program yathu ya Step Up amene lero ndithu tikucheza ndi mkulu wa office ya IT ku WFP amene wandithu ndi alinafe Kalombo Mitiyani kutifotokozera kuti kodi atsikana kapena amayi tikuchita bwanji ku nkhani za maphunziro a sayansi. Tipitirira ndi macheza athu. Komano ineyo ndikufuna ndidziwe kuti kodi nkhani makamaka tikabwerera ku secondary munkachita bwanji pa maphunziro a sayansi masamu. Ndipo tu ineyo sindinganene kuti ndimachita bwino kwambiri ayi ndekuti ndinama koma kukhoza kumakhalapo komano as I said kuti ineyo ndimapanga focus history chifukwa ndimati ndifuna kukhala lawyer ndi history ndimakhoza bwino kwambiri izi zimasamuwa hayi makukhoze pena zikhenga tibe yayi zavuta komano sindinganene kuti zinali ndithu zimene ineyo ndimaona kuti anali ma subjects are strong pa ine komano mwina zinangochitika kuti nthawi imene ndimakayamba no IT so mwinaso ndinene kunena kuti IT ili magulu angapo pali IT namati computer science ngati ku Chansa College komwe kumakhalabe ndithu science ndithu mathematics and so on ndi zina kuli ina amati information system imene mwina imakhalako kuti zimakhalapo koma mwina osati za deep komano all above all pamafunikabe kuti ma sciences wobe akhalepo ayi kuwathawako ndi ayi kulibe kuthawa masamu ya kulibe ma sciences wakhalepo and at least ma credits okuti akhalepo osati kuchiti mpaka kulephererato kuti uzidziwabe ma basics amene amayenera kupanga apply ku ICT. Sinu lawyer pano ndinu kupanga za IT. Ine ndupanga za IT. Kodi muona kuti mwina are you happy with what you do now? Kapena mziti mwina betsuneza pange belo icha. Ndipo kudabwitsa kwake olokufuna kosolo yawo. Panopa I'm very happy and especially as you go for me as I've risen up impact ndikumayiona more chifukwa choti as you grow up and mwinaso kamakula personally I would want to impact anthu ambiri osati my little space so panopa ndi where I'm working
kugwira ndi boma umatha kuona be impact to the nation, you know, and imabweretsa ndithu satisfaction kwambiri, even impact to people. So I'm really very happy where I am. Yeah. You know, we mentioned nakamba za sponsors kapena ukhala ndi support system koma si onse amene ali nazo zoterezo ena apeza ngoti nadu Samuel amene ena alibe olowa panga mwina inspire kuti mwina apange motivate kuti apanganizi mikumbiri ma left right and center amene wachite bwanji. Okay, ndiyamba kuyambirira kuti amene ifeyo tinakwanitsako tikuyenera kuti tizikhalabe ndithu ndi ma mentorship. Ineyo personally ndimakhala ndithu ndi atsikana ang'onoang'ono amene ndimapanga mentor kuti angozindikira choyambirira chimene ali kuti asazione operewera chifukwa iwo ndi wamkazi. So kuyambirira nkunena kuti ifeyo amene mwina tikuti napeza kantchito oloita yakhala yoti sikuti ndiwe bwana koma ukhozabe kupeza atsikana 2 4 5 ndikumapanga mentor kuti aonebe kuti kodi tsogolo limayenda bwanji. Komanso ndinkapereka chitsanzoso at some point kuti tikapita m'magulu nawo kwa anthu onogwira ntchito. Yes. Ukapita pagulu ambiri azimayi amakhala osayankhula kungokhala ndithu mozi pamene mwina anthu akupanga lezi mapointi. Komanso ukapita ngati kutingwerekeza ngati ku function. Yes. Function ije ikatha usangonyamuka kumapita straight olo osangopita mwana ya mwana wang'ono kunyumba olo osangopita umakacheza sonda anthu amene wabwera nawo umayenera upange ndithu kuzungulira networking ku ayi ndinu ndani and umayenera kuti as a lady ukhale ndi pitch yako umatani uzidziwa kuti umankafuso lumene lilo bwanji likulowerere mkati mwako akati umatani iya ineyo osangoti chitsanzo kuti ine ndi wa ICT ayi uyenera ndithu ulongosole kuti ineyo ndimagwira ntchito kuonetsetsa kuti anthu mu office mwanga ali mwambiri mulumwe ineyoyo ine kuzigulitsa mwabwino eti so one ndi support system yangati mentorship komanso 2 ukapita kumalo iweyo uyenera kuti ukamachoka kumene kweneyo ndithu ndi rule yanga yoti ndimayenera ndipeze anthu awiri minimum amene ili ngati social capital kuti kumene kuja ndakakumana ndakuti ndakuti anthu amene wawa amathandiza pena pake one way or the other. So as most of us the ladies timayenera ndithu kuti we should come out, you know, and join in these intellectual conversations ndithu amene ajawo osamaopa kaya wapeza wepazibaba ukamba za ujeni zikuchitika nkhondo ya ku Iran iwenso kumayankhira kumafunsaso ngati kuti then no confidence ije imabwera. So social capital imafunika, mentorship imafunikanso kuzindikira kuti munthu sumangokhala wekha and ineyo at some point ngati Standard Bank panali azimayi amene ndimapeza kuti ineyo I'm inspired ndi journey yanu, would you be able to mentor me in this area? Nde anthu even iso at WFP. So I've got people as ku headquarters and so on okuti ndinapanga approach kuti ineyo ndipo ndimanga inspire ndifuna area iyi mutandipanga ku mentor nde zimathandiza kwambiri. So those zimenezo ndi zina zimene munthu zinaso zimakhala initiative yako yomwe zina ndi zimene ife also as ladies we need to pull other young girls along. January yonse silephera kumana ndi ma challenges. How do you deal with your challenges as Ainafi? Tibere now my tips. Okay, I briefly I would still want to give you. I experienced a very big challenge yaikulu imene mwina ndimaona be kuti maybe this is an opportunity kuti pamene anthu ena akuonera and mwina so chinthucho ukukumana nacho kapena unakumana nacho. Ndiri Standard Bank, I made a very bad financial decision. Imene ina ndilowetsa muzingongole za serious, you know. Ndi mabanki nkhonda tangoyamba kumenewa and so on, which is very common pazimayi. Chinthuchi chinakula to the point yoti chinandipanga affect even ntchito, performance and so on. Your health again. Even my health. And that time if you see me back then and now
no ndi anthu awiri osiyana and panali point yoti kupita ntchito osagwiranso ntchitoyi and it really zinandipanga affect kwambiri and then society imene ndimayidziwa anthu amakhala nawo ndi narrative imene amayiona especially mbali ya Ngongole kuti sometimes mwina munthu amathoka ndi story original story mwina yomvekanso komano anthu amakhala ndi so imene inandipanga push back chifukwa for few years when I was struggling ndiyoti it meant kuti kuntchito performance inali yotsika kwambiri and pamafika pena pomaganiza kuti kapena ndingofa mwina it was a very very tough one komano chimene ine chinandithandiza was kumakumbukira kuti ineyo ndili ndi chinthu chosakwanisa dziko lapansi definitely ichi chisi chingangondigwetsa so choyambirira nchoti I think amunthu ngati munthu umayenera uzindikire purpose yako imene kudziko lapansi kuti unazatani and mwina it relates to Christianity kupemphera mulungu maybe religion I don't know what we can call it but anthu timakhala timapemphera kusiyana-siyana komano umayenera uzindikire kuti surely pali china chake chimene unabwerera kudziko lapansi ndi chani and mwina kuti after all is said and done ufuna kuti anthu azakukumbukire ndi chani so ineyo ndinkaziuza kuti this big challenge ineyo I'll have to come out of it chifukwa definitely anthu sindofuna azandikumbukire kuti ali nafe Wangongole ndofuna anthu azakumbukire kuti anapanga inspire anthu awa atsikana awa anayamba izi mwina dziko la Malawi linapindula motere so chimenecho ndi chimene chingandipanga push because at that moment there was really maybe all my friends and so on anali oti athawa I was in an environment yoti ndili ndekha so my challenges ngati amenewo even now pamakhala ma challenges ambiri amene umakumana nawo komano you always need to come back kuti surely I cannot let God down ndikuyenera kuti ine ndikwaniritse zimene ndikuyenera kukwaniritsa and so china I think as ladies which I noticed mwina difference ndi azibambo kuti azibambo olakakangana next day anthu aja amakhala kuyankhulitsana komano azimayi timakhala ndi ineyo because my career yanga ndakhala kwambiri ndi azibambo so ndinaphunzirapo kena kake kuti zinthu zina you let go osazikakamira kuti zachitika lero be objective mawa basi you move on ndipo so zimene zimandithandiza kuti zachitika tapangagi whether it's kama office meeting after that you move ahead ndikukwaniritsa zinthu zina koma kwambiri kumaganizira kuti do I need chitsanzo cha quickly ndichonena kuti inu ngati mwina makolo anu akutumani kunsika kuti mukagule sugar nde mwafika umene kuja sugar simukumpeza basi nkuyambolira obwerera nde kuti makolo anu akakhumudwa sakamwati so every time tizikumbukira kuti anthu fe tinalengedwa by who depending on what you believe in koma whoever sent you here there is a reason and that reason yotimene kupanga push umamva ati kumene kuti kumapanga push pamene tikumaliza program yathu ya step up tituluke kaye ku office ku tichokeko kaye tione kuti kodi mwakhala kuti simukupanga za ntchito simukupanga za IT you don't want to work osatiso kuwerengaso iyayi mmatani kuti muchite relax ndifunso labwino koma ndinangoyiwala unena kuti munthu netu ndikupanga PhD wow ndithu nde panopa you're stepping up chachikulu chimene chondipanga kuipa ndi PhD ndi ndana awiri umodzi ali konse ku St Patrick's High School winner form 5 and a boy from form 1 year 7 so nthawi zambiri I like traveling a lot ndimapa I like traveling so whenever ndithu pali mpata ndimafuna kuyenda kukaona kunyanja kaya ndithu chisomo chikayenda ukaona dziko lina lake other than that ndi panopa because so I'm a pastor now pali zambiri zimakuphunzitsa zambiri so panopa ndikumayindanso kwambiri evangelism komanso masimpatule ndimakonda ovina I'm telling you kuvina muli olondeka ndimavina so ndimayika nthawi ndithu kuti Friday 1 hour ndikhala ndikungovina
Mwina nyimbo zake ndi zimene zimaviridwa amenemo. Ndipo zimakhala zosiyana-siyana. Zimene tsiku mmene undayivira koma ine ndimakonda ovina. Even kalikale mu CV ndimayika kuti hobby dancing. Koma sindimakavina kwina. Ndekha kuvina mpaka thukuta. Other than that ndekuti basi ndithu ndikafatsa kubasi kuyesera kuphika ichi. Kuphika ichi kumaona kuti kodi zinthu zikhala motani. So kale yophika inangovuta koma tikanathaso mwina wayipanga pesyo. Ndithu. Izosangalatsa ndaona kuti apa mpanga za PhD. I'm sure so wina wachitidwa inspire amenepo. Zosangalatsa kwambiri ife tikufunira ndi zabwino zonse. Mukatengaso zimene zoti muzabweranso pano zatu zoti chane inali bwanji. Tathokoza kuti munabwera. Thank you very much. Mmene ndithu ndimene tachezera ndi Ainafe Kalombo Mitiyani amene ndithu ndi mkulu wa office imene ya IT ku WFP kapena kuti bungwe imene la World Food Program. Ine dzina langa ndi Desire Mtawali. Until next time, step up.